Ov, ih hnoi lungh caux lungh yuoqv hnangv a'hnoi nor. A'hnoi zuqc nyanc gaem ih hnoi. Yiem biauv maiv zuqc, maiv maaih gaem nyanc ih hnoi aqv. Ov, ih hnoi lungh yuoqv haic nyei oc. Kaaix a'hmuangx wuov deix lai hluqv wuov nzengc nyei fai? Ih ndorm wuov. Ih kaaix yie mbuo naaiv maaih deix lai, mbuo Iu-Mienh nyei lai hluqv, lai pui, kuaaiv ndau gaengh nziang deix se daaih mangc duqv zien. Dongh mv deix lai naaiv yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc naaiv dongh wuov ndau ndaangc maaih, yie maaih norm, maaih qiex norm video yie mbuo pui dongh mv deix lai wuov. Pui dongh mv deix lai daaih liouc zengv nyanc nor wuov ih hnoi. Mv dangh laih maeng nzengc aqv, laih maeng baac aqv. Naaiv se yie mbuo nyei, naaiv norm dorngx se zouv lai hnaangx nyei dorngx. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv hnangv nor deix hnangv. Ndorm naaiv, ndorm maaih nor nzox, nor nzox se nzox duan. Yie maaih camv norm yie gorngv bun mbuo mienh muoz orqc hiuv duqv wuov dongh naaiv norm nzox, nzox duan se mbuo dorh daaih zouv lai hnaangx, zouv lai hnaangx nyei nzox nor wuov. Naaiv norm dorngx se mbuo buov zaangh nzengc nyei daaih, ndau wuov saeng-yietv 15 mbuo, saeng-yietv 15 mbuo oix zuqc nongc ndau douz-taanx, nongc douz-taanx mbuo, buov, mbuo nongc douz-taanx ndau nziaauv i norm douz-taanx mingh bun an zengv ndau guaaic. Maaih diec mbuo buov hung wuov orqc, se dongh naaiv norm nzox duan naaiv. Naaiv norm dorngx se mbuo nzengc nyei dorngx, nzox duan. Aengx maaih norm maaih heuc zoux domh nzox. Domh nzox nor, domh nzox se mbuo zoux haaix nyungc zaang diuv, zouv dongh siaaux meix nyungc naaiv orqc, bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien naaiv forqv deix nyei guanh. Naaiv ziouc jangx orqc, nzox, domh nzox zuqc forqv daaih zaangh nor mbuo zuqc zouv lai zouv hnaangx nor ninh ziouc jangx forqv deix nor orqc naaiv. Ninh caux zengv dongh naaiv norm nzox dorn naaiv. Nzox dorn naaiv se mbuo hnyutv wuom meix nyungc yiem naaiv. Gunv ih hnoi naaiv yie oix gorngv diqv dien dongh naaiv deix naaiv mbuo zouv lai orqc. Lai dongh mv deix lai naaiv se ndau wuov, zorqv daaih, mv deix lai se lai hluqv. Lai hluqv yie mbuo liouh daaih dongh bu hnoi yie mbuo zoux daaih ziepc daaih wuov. Nyei kaaix guaix mv deix se lai hluqv fai? Naaiv, guaix mv deix se lai hluqv naaiv. Liouh daaih yie mbuo bu hnoi yie mbuo gaeqv lai daaih ziepc daaih aengx pui nqaai daaih liouh zengv naaiv daaih bun liouh zengv daaih nyanc. Taux haaix zanc mv maaih lai se aengx zorqv daaih, zorqv zoux daaih nyanc zungv kuv haic nyei oc. Ih zanc liouh zengv naaiv. Naaiv norm yie mbuo heuc zoux jaa. Jaa oc, dongh naaiv norm naaiv. Jaa yiem ndau guaix se kangx camv nyungc ga'naaiv, kangx camv nyungc, kangx camv nyungc ga'naaiv nqaai oc. Dongh mv deix naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc haaix nyungc naaiv. Mv deix naaiv se youc se ndie, ndau wuov hnaangx-zeih miev dongh mv deix naaiv. Dongh wuov zinh ndaangc yie maaih norm video yie ziux bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh hnaangx-zeih miev oc. Yie gorngv ninh haaix dauh mbuo mienh muoz haaix dauh bungx yiez, bungx yiez nqingx, bungx maiv cuotv yiez wuov, mbuo zorqv mv diuh daaih mbuo zoux ndie henv. Mv diuh hnaangx-zeih miev zorpc zengv ndau wuov diuh dangh zanv miev caux gux muoz miev. Aengx caux zengv ndau wuov diuh nqaam, ninh nyei nqaam nzungh, aengx caux gu'maeqc nyongh orqc. Naaiv dongh mv deix naaiv oc mbuo ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz-doic mangc naaiv dongh mv deix gu'maeqc nyongh naaiv orqc. Mv deix se gu'maeqc nyongh orqc. Mangc hnangv nor deix guonv ninh se zoux ndie mbuo zorpc zengv mbuo buov daaih, buov daaih zoux ndie la'sic houv. Naaic se gorngv diqv dien dongh deix orqc, yie gorngv a'cangv ndau jaa buatc diqv dien deix hnangv zeiz miev naaiv se aengx gorngv diqv dien dongh naaic diuc ndie. Ndau yie mbuo maaih deix ndau wuov ga'naaiv deix se heuc zoux dapc sapv. Mbuo mienh muoz-doic nyei deic-bung beiv duqv se maaih maiv maaih orqc. Yie mbuo naaiv yie mbuo maaih deix dapc sapv nor naaiv oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc, dangh hiuv duqv yietc diuh mbuo Iu-Mienh nyei, hiuv duqv yietc diuh mbuo Iu-Mienh nyei wuov lai orqc. Naaiv yie mbuo gaeqv deix se nyim. Naaiv lorqc, yie zorqv i norm ngaanh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo caux yie mangc gaax deix mbuo mienh muoz nyei deic-bung maaih mv maaih oc. Mv deix se dapc sapv nyim. Dapc sapv mbuo zuangx daaih mbuo naaic ninh lunx wuov hitv se mbuo zorqv ninh i bung dauh mbuo naaiv orqc. Mv deix se yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux dapc sapv nyim naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc gaax mbuo nyei deic-bung maaih mv maaih. Naaiv orqc. A'cangv ndau wuov gorngv gorx waac, gorngv gorx waac ndau caux yie mbuo dauh gorx, gorngv gorx waac mv duqv. Fun mienh naaic gaax ndie ndau wuov chìa khóa an haaix laih. Ninh mangc gaax zorqv norm fa'zeix mingh bun huaav dauh aqv. Fa'zeix yiem ndau longx. O, zeiz nyei orqc. Naaiv yie mbuo dauh gu'daan heuc yie dorh naaiv norm fa'zeix mingh bun dangh ninh mbuo nor, mbuo yietc kaaix mienh muoz aengx caux yie mingh oc. Meih zungv laai oc, yie dorh fa'zeix bun dangh ninh mbuo oc. Ninh mbuo zingh dorng gun ndeic, gun ndeic nor maiv gaengh ndau wuov, maiv maaih ga'naaiv. Mbuo mienh muoz caux yie mingh gaax oc. Naaiv diuh se diuh jaav faaux yie mbuo. Deix yie mbuo mingh. O, mv baac dangh aqv. Sieqv ơi. Naaiv oc. Faaux zeiv naaiv oc. Tengx ninh mbuo gunv ndeic. Dangh deix nongc meih zorqv forv zeiv oc. Forv zeiv se dorh zeiv faaux zeiv nzuonx bun ninh mbuo oc. Mangc gaax ninh mbuo naaiv, maaih nzueic gorngv. Maeqc nzueic gorngv, nor se dungx nqox. Gu'maeqc hlaang nzengc aqv. Deix se yie mbuo a'baeqv mbuo nyei, yie mbuo a'baeqv mbuo nyei ndau wuov ndeic gu'maeqc. Nzuonx naaiv oc, za'gengh dorh faaux zeiv daaih oc. Meih kuv nzuonx daaih. Sieqv deix cuotv guon zunv naaiv norm gongc la'hlaax oc. Mienh la'hlaax nzuonx aqv. Ov, dauh. Yaac nyei. Yuoqc guaax. Yuoqc nzengc aqv. Ov. Ov, yuoqc nzengc aqv. Taux ndau, maaih deix norm jiu cingx daaih laangh deix. Maaih deix norm jiu taux ndau se laangh diqv dien. Mv deix norm jiu naaiv mingh norm dorngx, mingh huaav giemh gomv biauv nor yaac aqv. Nyipv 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 nyipv. Bieqc biauv nzengc nyei. Uai, cuotv mingh. Nyau deix hmeiv uix zengv. Naaiv, hnangv nziouv nor. Bieqc biauv haic. Jangx dorh fu'zeix nzuonx mingh bun ninh mbuo aqv. Meih ndiev daaih njaaux nor bieqc nzengc mbuo naaiv. Zinh ziangx aqv, dauh guv aqv. O, a'cangv maaih dauh a'deix yiem huaav nor, Meiv Guoqv nor, caux oix caux meih gorngv waac nor. A'cangv ninh heuc daaih. Meih duqv jiex yie lorz yie nyei haic naaiv. Naaiv nyungc, taaih i nzueic gorx orqc. Mv deix se ziec gaux caux wuov apc gaux, apc gaux zorpc cung orqc. Naaiv se heuc zoux la'nyiamh, ziec gaux nor maah. La'nyiamh. Yie zoux se cong nor. A'cangv dauh deix caux yie gorngv, ninh gorngv oix caux meih, oix caux a'miangh gorngv waac. Mbuo biangh. Mv nzuonx baac. O, yie kaaix zorqv, daaih yie zorqv mv deix njiec daaih bun mbuo, mbuo mangc duqv jienv gaax. Dongh mv deix a'cangv yie gorngv, a'cangv ndaangc yie gorngv wuov, yie gorngv mv deix nor wuov, la'hluqv nor wuov. Naaiv orqc, mv deix la'hluqv naaiv yie mbuo a'cangv ndaangc yie gorngv gau, gorngv gau mv gaengh taux dueiv, mv gorngv gau maiv gaengh setv naaiv yie oix gorngv deix dien deix la'hluqv naaiv. Yie mbuo zoux bun hnoi yie maaih ziex norm video yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc dongh mv deix lai. Yie mbuo zingh dorng zoux wuov, yie mbuo ziepc daaih aengx pui wuov orqc, pui zunv ndor dauh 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 wuov, se dongh mv deix lorqc. Ih hnoi yie mbuo zoux mv deix naaiv, mbuo mienh muoz maaih norm baav dorngx zungv duqv nyei orqc. Yie buatc mv deix dongh mv deix lai naaiv camv mienh muoz ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo haih zoux nyei. Mbuo zorqv ndau wuov lai, mbuo mv deix se lai maeng zungv duqv, lai baeqc youc duqv, aengx caux lai nqongc zungv duqv. Mbuo zorqv daaih mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei, nzaaux nzengc nyei daaih se mbuo dorh bungx bieqc ndau wuov wuom-mbueix mingh yietc ziepc daaih se dorh cuotv mingh pui nqaai, pui nyutc, nyutc nyutc pui, Puix daaih mbuo liouh zengv deix liouh duqv lauh haic oc. Kaaix dongh bun hnoi yie zoux wuov, aa dangh yie se lorz kaaix lorz video yie ziux naaic se haaix zanc. Mangc kaaix duqv naaiv zungv duqv naaiv i hlaax nyieqc, i buo hlaax nyieqc loh. Zoux daaih naaiv haaix zanc ndorm maiv maaih lai se nyanc naaiv kuv haic nyei, naaiv zorpc zengv paan jiu lo haaix se kuv haic nyei. Dongh mv deix lai naaiv, mbuo Iu-Mienh nor nziex haaix dauh zungv hiuv duqv dongh mv deix lai, lai hluqv naaiv orqc. Lai congx, lai hluqv, lai nqongc wuov, diuh naaiv lorqc. A'cangv dorh wuov faaux zeiz mingh bun huaav baeqv mbuo, ninh mbuo nyei ga'naaiv nzueic haic, ninh mbuo nyei gu'maeqc nzueic. Ih, meih zoux duqv kuv gorqv naaiv mor naaiv, naaiv nyungc lai aqv. Yaac zungv kuv diqv dien nyei, mv gaengh, maiv gaengh nyanc zungv buatc zungv kuv nor orqc. Maiv gaengh nyanc zungv kuv buatc nor, kuv buatc maengv maengh nyei ni. Dangh meih hinv. Guov dangh mbuo i dauh mingh ndeic orqc. Ih, deix norqc maah, norqc waaic maah. Kuv bun nyanc nyei zungv. Nyanc maiv gaengh biouv. Yie mbuo naaiv yie mbuo uix naaiv hmeiv norqc jai caux mienh nyanc. Yie norqc ndaaih tin ndaaih deix. Hnangv gorx ndau wuov, haaix nyungc ga'naaiv aqv? Yaac camv. Mv deix norqc se mbuo se yietc, mbuo yietc kuaai gaengh naaiv, mv dauh gaengh naaiv. Mbuo yietc kuaai gaengh se ninh mbuo se gunv aengx tiux bieqc aqv. Naaiv yie mbuo naaiv hitv zinh dorng lungh an zanc, yie mbuo zinh dorng ong hitv kuv 12 norm ziangh hoc nyei, 12 dimv nyei. Ih hnoi mv nangc ndongc, a'hnoi yuoqv, a'hnoi mingh huaav wuov yuoqv haic nyei. Ih hnoi mv nangc yuoqv. O, nor, nor se za'jangx buoqc gaux nziex daaih. Maaih norm uix nyei naaiv. Ninh a'cangv wuov nor lorqc. Mbuo mingh haaix lauh nor gan duqv mingh haaix norm dorngx. Ga'naaiv. Oix. Gengh mangc duqv kuv guaax. Haaix ndangv ndangv nyei ni. Wuov nzunc yie mbuo gorx nduaih, mbuo gorx nduaih se yie se haiz korv-fiqv nzengc aqv. Mv deix nduaih naaiv, mbuo gorx mingh zoux gorx gong jangx maiv zuqc. Jangx maiv zuqc se taux ih hnoi maiv gaengh muoqv aqv. Mbuo duqv yietc hei aqv. Ih hnoi maiv buov douz orqc. Naaiv ih hnoi maiv buov douz. Buov douz se zorqv naaiv nduaih daaih mbuo daaih, ziangh zuqc wuov zanc fu'jueiv oix nyanc nduaih mbuo oc. Gorngv se dongh wuov deix nduaih baeqc duaan wuov, wuov deix nduaih yangh nor maiv nangc kuv. Dongh wuov zanc zuangx deix ndoih baeqc duan ninh faix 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 nor wuov, deix cingx daaih mbung aqv, cingx daaih kuv aqv, cingx daaih gaam gotv deix nor maiv nangc aqv. Ih zanc deix mv nangc gaam. Mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi yie mbuo naaiv hitv naaiv lungh aan zanc 12 dimv cingx daaih 準備 nyanc hnaangx. Maaih deix nyei biauv hnyangx meih mienh laeh caux. Ceix youz horc nyei zunv deix jaa nzueic nyei naaiv. Naaiv ih hnoi yie mbuo naaiv lungh aan maaih deix diuh bouc biangh caux nor deix ndau wuov laih hluqv, deix ziouc gaux muangx duqv kuv ndang nzengc aqv. Caux deix torng, laih hluqv torng naaiv. O, mv deix naaiv maiv gaengh gorngv qiex bun mbuo mienh muoz-doic oc. Dongh mv deix se diuh bouc louz. Mv deix se mbuo Iu-Mienh nyei diuh bouc louz wuov oc. Mbuo Iu-Mienh mbuo heuc zoux diuh bouc louz nor wuov. Yie kaax naaiv ninh mbuo nor zoux. Mbuo gatv diuh bouc ndapv daaih mbuo an zengv orqc. An zengv zuov ninh qiex mbuov daaih orqc. Zuov naaiv diuh bouc yietc kuaaiv kuaaiv nyei ninh qiex mbuov daaih se mbuo dorh mingh ndor zorqv 花椒 zorpc zengv. Zorpc nzauv zong daaih. Fu nor an. Gorngv naaic yie, gorngv yie mv gaengh buatc qiex. Gorngv se yietc hei se duqv nyanc aqv orqc. Yietc hei se ninh kuv deix maah, maiv zeiz. Mv deix naaiv yie mbuo zuangx ziou, zuangx ziou a'hmuangx ziex ziangh gaeqv nyanc liuz naaiv orqc. Dangh mbuo mingh gaeqv laai orqc. Gaeqv laai dongh wuov deix laai heuc zoux gamh biou laai. Yie maiv gaengh haiz qiex. Dorh 準備 nyanc hnaangx orqc. Lungh aan zanc hnyouv sie nyanc hnaangx aqv. Maaih norm baav dorngx kuv buoz njormh nyei aqv. Mbuo cingx daaih jangv nyanc hnaangx aqv. Liouc gorngv maah. Yie mbuo naaiv uix jai se hnamv deix uix jai ndor mbuo hnamv deix bun ninh mbuo ganh mingh lorz nyanc. Yiem naaiv nditv ndor wuov qiex lamh daaih. Lungh ndorm uix liuz ninh mbuo ganh faaux wuov qiex lamh mingh lorz nyanc liuz, taux lungh aan ninh mbuo aengx nzuonx. Aengx deix norqc naaiv se daaih ninh mbuo aengx bieqc biauv maah. Huv, nziex mingh. Zuqc zorqv ndau guon zengv nor taux. Guanh zomv hmuangx dangh orqc. Yie mbuo nyanc hnaangx oc, mbuo mienh muoz-doic liemh nzoih haaix dauh maiv gaengh nyanc hnaangx. Naaiv yie mbuo nyanc hnaangx yie mv ziux bun mbuo mienh muoz mangc aqv orqc. Dangh maaih dauh baav mienh muoz aengx gorngv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc naaiv norm video yie live stream naaiv oc. Laengz zingh mbuo camv.